Bu yerinde ve haklı bir soru. Ama Kuzey Kıbrıs'ta da buna cevap vermek için güçlü argümanlar var. Öncelikle Kuzey Kıbrıs bizden farklı olarak senenin neredeyse 300 günü güneş alıyor. Uzun plajları, temiz denizleri var. Bu turist çekmede çok güçlü bir argüman. İkincisi, golf turizmi Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta ilerlemeye, büyümeye başladı. Golf turizmi için para harcayanların gelir durumunu izah etmeme sanırım gerek yoktur. Üçüncüsü, Türkiye'deki kadar çeşitli olmasa da Kuzey Kıbrıs'ta da sağlık turizmi ilerlemeye başladı. Özellikle tüp bebek konusunda güçlü bir şekilde isim yaptılar. Ve Avrupa'dan, Amerika'dan çok sayıda tedavi için hasta Kuzey Kıbrıs tercih ediyor. Haliyle evinizi kısa dönemli kiralamak Kuzey Kıbrıs'ta doğru bir tercih olacaktır.